Tai tini je narwai okra wngwi manjak thani pradhan otithi, tini State President Vijay Kumar Hrangkhawl sir, tai ADC ni Deputy CEM Sir Animesh Debbarma, tai Central Committee ni chini ekjon member Bubagra bai tongnai Samal Sarkar, 47 Ambassa Zonal Chairman Premlal Molsom, tai 46 ni no Block President Tushar Kanti Debbarma, tai High Level Committee ni member ani dada Hiralal Debbarma, tai Kusara area bini pottam saimaya, tai jotono no ani kha kaham japhai ang kisisa kok saino pairinai. Ang asa khaio, 46 Surma Bidhan Sabha thangnai, lai thangnai by election o tini duijon sir rok sakha. Abo BJP party, BJP ruling government chwngno hari riya. Chini karonoi chwng hari kha. Abono norok poito chanai. Tai Bidhan Sabha election 2 hoite 3 mas, 2 mas tongo. Chwng aboi soi jitina bagwi khe chwng tamo samung tana nangnai. Chwng ma kathanai. Khoroksani khoroksa uklok kwlaiyaui Hindu, Muslim, Tiprasa, Wansa jotto miliyaui, miliyaui no samung tangnai. 60ta Bidhan Sabha ni moddhe sobche pisi pora Bidhan Sabha, Surma Bidhan Sabha, SC reserve seat. Rodreswar Sagar, Rodreswar Das, Sudhir Das, Anjan Das, Ashit Das, char MLA, charjon MLA thangkha, Tiprasa wansa no thogwi thangkha, i Bidhan Sabha o. Norok abono moito narwkdi, aro tungbai chwng walai khe wngla, aboni bagwi 2023 o, ani sanmung, onek leader, onek neta, onek dorshok sano, government phai thangkha, ani chwraino chakri ridi, ano building nok ridi, ano hai ridi, se ridi, ang sanna muchungo tini, duijon ani sir tongo, case Bidhan Sabha o Surma chwng joylab khai phunuknai, i Bidhan Sabha o ang MLA wngna muchungya, MLA ni mwkhang nukna muchungya, 46 Bidhan Sabha, 46 Surma Bidhan Sabha o ang kaisa chikon phano ani i Bidhan Sabha no minister ni phena wngthung. Ang aswk ki support tong sadi. Abono ang naio. Tabuk tini je onek dui sir phaikha, borok kisa kom nukha, abo bai bwkha baina kongya, abo systematic khe chwng khainai. Ang asa khaio je chini aro tangkrak ekdom wanjwi bosongni bisingo takhuk Pranojit Namasudru.